black day May 3 iso pho ka than ni ko May 3 ni a so pho ka than ni ko bial do na sa ni te kin man di un san ko na ka hong ka iba taw na kin man di hin na be ben live kan mo la nga flip bom ki kain taw na man di un la sa ni na ko mo di